Экономикӕйы райрӕзты райрӕзтыл санкциты рӕстӕг ныхас цыд оперативон штабы ӕмбырды. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ радзырдта социалон контрактты программӕйы тыххӕй. Амалхъомады архайдӕн ныр рауӕлдай кӕндзысты 350 000 сомы. Уыдонӕй хи хӕдзарады райрӕзтӕн 200 000 сомы, куыст агурыны рӕстӕг 4 мӕймӕ фиддонтӕн та 13 600 сомы. Федералон бюджетӕй ацы хӕрдзтӕн рахай кодтой 210 милуаны. Январӕй абонмӕ бафыстой 1315 социалон контракты. Ныхас ма цыд цӕрджытӕн куыст ссарыны фарстатыл. Дзуапдӕттӕг комитеты разамонӕг Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ цӕрджытӕн фадат ис профессионалон ахуырад райсынӕн ахуырадон алыгъуызон программӕтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕты парахатдӕр сты социалон кусджыты цӕттӕдзинад, зынгхуыссынгӕнджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ, слесыртӕ. Платы Альбинӕ ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой 28 экскурсоводы. Дзанайты Барис бафиппайдта, абон цӕрджытӕн сӕ бон спайда кӕнын кӕй у федералон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадыл ӕххуысы мадзӕлттӕй. Профилон ведомствоты разамонджытӕн бабар кодта, цӕмӕй адӕмимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕной. Работа на территории республики ведется, ведется активно. Конечно, сегодня рынок труда изменился, востребованы совершенно другие профессии. Туристический поток увеличился на территории нашей республики. Необходимо взращивать гидов, которые будут рассказывать о привлекательности нашей республики. Также, наверное, работников сферы обслуживания, потому что сегодня я тоже слышу, это дефицитные профессии. Работа в этом направлении должна вестись.